Kokom Teron akongkak atum ta. Non ke phai pulote la main ke Lange atum helo, majority atum ongdung na. Milik atum pijo pijo abang ke latum ta abi bom. Pusi lahai record abang ke dolote lake isi kur kimo pu. Itu branch. Branch itu non pini amen ahem duta abang ke branch. Suppose non Lumbajong. Ke langlo Karbi Anglong pen professor ke langlo, ba master kam kam ke langlo, latum professionals ta isi survey do nai. Ako jongsi ilitum isi song kesenglo pulote, ajat document ta asa, ajat mane report abang ta do nai. Record abang do nai. Ningkan isi pen itum chetong chotlo, unang ilitum lecture nangthanpo, aphi ke ajat ta avelo pu abang ke, lake, la song keseng ta athang mullo ave disi. Pirthe poisa avelo te pirthe ajat ta avelo. Nani poriji pulo ta tangka nangji. Ladak Diphu Rongsopi Club mate Terang alongsi itum lapu West Karbi Anglong mate East Karbi Anglong lapen anparta pu Biswanath lapen Dima Hasao kadokave kondang Chingrum Amei pen patirpi ponsi pini pangrum pon lapen pini jasemet kachingvai pon abang ke non ephrang evangji aphan ladak Tiri Pi Amei keseng abang kenangsot pusi pini itum kondang Chingrum Amei Tiri Pi Amei kesengji aphan itum relief nihang itum a-Karbi aphan anta itum si membership mate amen aponlo. Si non kevangji alang itum majority di ponpo si itum kadokave Teron angbong kachinghon thekji lapen kachelang thekji aphansi labangso asai angdeng pini dengponlo. Teron Chingrum Amei ta dokok lasi isivet tong ta dopo ma, kronjang si pidovet po ma mate? Labang ke executive alongsi cheparai ponpo. Labang ke rat amei along pa cheparai ponpo. Executive amei alongsi kronjang, ita Teron. Amen ke isivet si dopo. Sila executive alongsi cheparai ponpo. Te la isi kronjang Chingrum Amei kepathir pameji aphan arpu pini hai kachingvai pon ason dolo ma? Arpu executive amei alongsi arpu chipi pon. Pini ke amen bar si vai pon. To, pini abang ke ilitum kronjang pulo Teron Chingrum Amei ladak laso Terang mane club si dolo. Dan pateng ke do le ke pakali. Alongri tin pete itum ke phalo song bong ke primary abang ke nangtong ke lo ke itum gari motor ke bang asik sampai jok si kita ke pateng pen ke along tin ta dan chetong thai lo. Ta chetong ateng pen ke chingvai chingsai kadokavelo. Lasi non abang ke aphrang ta committee ke dolo, nane kronjang nama nane Teron nama Chingrum Amei ke dolo ta. Lahai ta doji mene sita pangrum pet isi mane a-Tiri Pi Amei keseng ponji aphan, Central Committee la Tiri Pi Amei keseng ponji aphansi pini veklang kekroi ponlo, lasi along tin ta banghini ni member dak mane ingvai ponlo lapen dak dolo lapen sobo si prapjin pen isi executive committee dopo. Dak mo si, dak ma si mai pu ba, keklem abang pu ba, lapen dak abang ke kong tu abang ma ke lapu. Chetong rat atum angbong dak chingvai si dak kachingvai, kachevang pen. Ya, abang si. Atum tu abang ke executive committee alongsi dak chevang si klem abang pu ma alongsi chingvai ponpo, lapen kaprek kaprek ke mene itum angbong nami itum itum alam ke puthak nana so kita pun ni ma. Alam aja peklang lube ta labang ke konkret mo chingvai pon si klem mo si. Ilitum. Ke non abang ke Karbi Anglong pen nanglok angtan Teron bak kronjang kedo abangphu atum an abang ke itum kamatha ateng ke Teron mate kronjang don ko-an do ma. Laso adon abang ke Teron nohum drok do, nohum drok bong. Dak Langne don ko-an do ma, Milik don ko-an do ma, Kongka don ko-an ma ta, laso ka-survey pulo si kalakha pon te do puji ma ta, kachingvai pa do ma. Dolo pon ta nelitum angbong dak chinipo je Karbi Anglong pen nanglok Karbi kedo angkang an Teron nohum an do ma, nohum angbong ta, chepan pa an do ma, do ma ke pun ta, iden do. Laso kita si pen keklem ponji si mathalo. Pini abang ke nelitum neli besi peklang ponlo, ladak Teron mate kronjang atum angbong ta, obe itum mate kur pone. Obe itum mate jui ma ke kapori aputhak, ba kapathu aputhak, Pen dak lok asong, lapen arloso atum mate ingthur pon-i abang ke hem kachepute, kachepute, kadokave kiru kathai kitun ke dak kadokave hai kapathak ta, so aro bonta ingthur pon-i pusi neli masi kapaklang pon labang ke masi mai pon ateng klem pon. Labang ke lapu-an cholo pini abang ke lasi kado. Ilong pada parjuni athai ko ama parjuni abang ke un-edetlo. Danai tongdun an abang ko aphan ta neli la choro piklo. Pen kevang piji abang ta, so taksi nelitum along tin pen kedo itum Kronjang Teron abangphu atum an abang ta methang akam pu itum chitim lasi itum keklem pon apeji aphansi bang tin akorte hem bang akorte atum ta neli ta choro pon aso mai pen pachot. Pini Kronjang Chingrum Amei kepado along konat ahavar pen nangchetongdun dolo lapen ke komat aphan lo kachepha pon ke? Alhi sar koson chepha pon dun. Mane achun bang mai pulhai bang chebak belak abang pusi bai cholang. Along tin nangchetongdun pen bai ni pen a member nangpidun bola atum member kedodunji abang amen pilo. Masi prating pen laso klem abangphu amei ingtisi, masi amei phu doji ma, klem abangphu masi doji ma, kongchu bang nasi do hadak si chingvai pon. Masi pen masi, kosu pak ta. Kronjang Chingrum Amei along, pini pado along, alhi sarpo ason chehang pon ason do ma? Pini abang ke alhi sarpo ke ilitum abang ke Karbi Recho. Karbi Recho aphansi ilitum chehanglo lang lang tonglo. Lapen dak ilitum Chinthong Rongbong, ada kita lahang kodo Delhi aphan, lapen Nangli Rongbong ta Delhi aphan dolo, song thaksi, kalau pre pre Karbi pa network kiti di mendek, kitonglo, aphrang government along kedo, laso EM atum aphan, ex EM atum kata EM atum aphan ta lahai tai atum aphan ponlo. Rat atum nangchetongdunlo, lapen chetongdun aphan ta chorolo alangtum aphan ta. Teron Chingrum Amei lapen Kronjang Chingrum Amei pu ko-an kacheprek do lapen ke? Kacheprek ke alamthe thangta dak do-elo, the damti ke maheta di dak meeting do ni yo, Kronjang mane isi angrum pet isi alam tak. Labang ke Kronjang pulo tangte labang ke isi Karbi ne kurpho. Kurpho, kurpho angbong si la aku isi along abang si alam tang along si mane dak si ru ponlo. Kronjang pulote dak ke Kongka dolo, Langni dolo, Milik dolo. Sonsi Ejang pulote bang Tisso dolo, Hangchi dolo. Pa dak ke mane here kaprek kaprek dolo. Lasi labang ke basically ke mane pangrum pet pen isi alam tang. Lasi Karbi atum ke kurpho pu alam abang ke kurpho angbong si, laso aku along si, botam si, ala aro abang mane dobomlo. Lasi Kronjang Chingrum Amei ahin pen Teron atum la nokrum throk do-an isi kachingrum adim aphansi nanglitum ahin pen matha ponlo. Lasi Nijang Karbi Anglong lapen Karbi Anglong apharman aphan tong nanglitum lapu chingrum chotji ma mate along kaprek kaprek a district mate? Kalilo. Lake Teron. Lake Karbi Anglong East West pu alam lilo ke. Labang ke mai bitan li thalo. Pirthe along kedo-an abang ke lampar alam lilo, kedo adim an a Karbi do-an ke Teron pu alam ke nelitum ke choningri-lo, mane dak do rapet klem rapet ji itum appeal si bang ta vanglo. Karbi Anglong bang pini ke Sonitpur ke dibeta lo. Dima Hasao pen vanglo. Non thaksi Arunachal Pradesh pen ta itum hanglo. Non thaksi Meghalaya pen itum hanglo. Labang ke India pulo pa. Na lo pen India pa angtan ta do pulung ta hai tu pen itum hangsi. Lahai itum a hemang abang itum kacherap itum tuji pamang labang itum ke hanglo. Chok, chorolo.